Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi keén asó, Robi Alom ar Nobá Beran ókkol, hás gorí fottí zon? Toi gom asó buli acá gorí, alhamdulillah, añí gom así. Aijjar lesson beci sáf gorí saá foribó, beci cúndor gorí saá foribó, no, incállah. Gom gorí kiyal goijjó. Read, foró, and answer, baade juab do. Foró ar juab do. Kiyór juab ditam hoilé, the question, sual ókkolor, as in one, ek nombor dekká gorí. Ek nomboror kitab óile zebáfe gorí diye, báfe goríba darin na. Añí tuáñrare gala hoi diyum, tuáñra holome lekí félaiba, incállah. Buzíle asán. Is this a white cat or a black one? Is this a white cat? Ibá uggúa dóla bilai né, or otóba a black one, náki uggúa hala? Ibá uggúa ki dóla bilai náki otóba hala one hoódde? Tóile it is a white one. Ibá dóla uggúa. Ibá uggúa dóla. Mane ibá, eçé ebar muzim mana gorá foredde óile, it is, ibá, a uggúa, white dóla, one uggúa riya. Tóile ibá de asé dóla uggúa hoódde. Mane ibá dóla one hoiyé dé, ene hala one no. Is this a tall tree? Ibá uggúa lamba gas né, or a short one, náki baçiwa? Tóile lamba dóle kiyólla no, tóile matú ki diya foribó? It is a tall one diba deri. It is lekíba, a tall yián lekíba, baade one lekí diba. It is a tall one. Ibá uggúa lamba. Is this a dirty shirt or a clean one? Ibá uggúa dirty shirt, ibá uggúa hosora shirt né, or otóba a clean one, náki uggúa foriskar? Tóile ibá hosora dahá zar, bazumma hala hala. Tóile it is a dirty one. It is lekíyore a dirty lekíba, baade one lekí diba. Sualor mazé juab beggún asé, loi zana fore diba. Tóile it is a dirty one. Tóile ki hoiba? Ibá hosora uggúa. Is this a thick book? Ibá uggúa dhañro boi né, or a thin one, náki uggúa fatol? Tóile boi ibá dhañro dahá zar. Tóile lekím de, it is a thick one. It is lekíyore a thick lekíyum, one lekí diyum. It is a thick one. Ibá uggúa dhañro. Is this an easy sum? Ibá SUM, sum, S o dahá no zadde no. Is this an easy sum? Ibá uggúa asán hísab né, or otóba a hard one, náki uggúa doro? Tóile ek loi ek loi fong goríle dui. Gura fuain masum bacca edde zanibo no, tóile ibá asán. Tóile it is easy one. Tóile it is lekíyore an easy lekíyum, baade one lekíyum. Tóile it is an easy one, ibá uggúa asán. Is this a small dog? Ibá uggúa cóñço kuir né, or otóba a big one, náki uggúa bodda? Tóile ibá gura kuir dóro né, ibá kuir loi faijjé dé. Tóile ki diyum? It is a small one. It is lekíyore a small yián lekíba, baade one lekí diba. Tóile hoilé óibo de, it is a small one. Ibá uggúa cóñço. Is this a big box? Ibá uggúa bodda feti né, or otóba a small one, náki uggúa cóñço? Tóile ite boni farar uwa beñ hoi giyé de no né, tóile dhoóñr feti óibo deri. Tóile it is a big one. It is lekíba, a big lekíba, one lekí diba. It is a big one. Ibá uggúa bodda. Is this an old car? Yián ekkán furan car né, or otóba a new one, náki ekkán notún? Old mani furan. Tóile yián de furan, ma furan ki hoi giyé de no, hana tana bidde dhoóñr dahá zar. Tóile it is an old one. It is lekíba, an old lekíyore one lekí diba. It is an old one. Yián ekkán furan. Is this a red flower? Red mani ki hoilam? Bout zaga mazé lot fai word ibá. Lal. Is this a red flower? Ibá uggúa lal ful né, or a yellow one, náki uggúa oloidda? Tóile ibá lal ful, ibá de asé ki ful? Lal ful. Tóile it is a red one. It is lekíba, it is, it is lekíba, a red yián lekí diba, one yián lekí diba lastottu. Tóile it is a red one, ibá uggúa lal, mani ibá uggúa lal, lal ful eriya. Acá gorí de buzí faijjó buli, cúndor gorí yore onora lekí faribá buli acá gorír. Allah pake de onora de lekí faribálla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.